Taagi masxasa. Cundaanayte andanirraatih gabatagale sarrimaane daddosintaah tan ibluluy rakakayak cundaanayta kee Dagara Diiki biiroy badaabadsare dari fakkimeyteh yan cundaanaytalukuy walalay gadse. Laqin dariifah manuh maysa sax cogaysoy sanat 2010 kee konoy taamah abnisso kee sanat 2010 kee leqe ikraaro wagitaamalay maglab leelaluk walal gudguduy gadsen. Massakaddaay kunnabnale Cafar TV kini kataataggeytintaa toobukuy, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Siini kadcokuy abbuk sugteenin daagi masxasaay cimbo daagu fangaxeyyo daaguluk silluktenimyo Faatuma Macara. Cundaanayte andanirraatih gabatagale sarrimaane daddosintaah tan itluluy rakakayak cundaanayta kee Dagara Diiki biiroy badaabadsare dari fakkimeyteh yan cundaanaytaluk walalay gadse. Adda fakkot Maxammad Yaasin ikkattaatenno. Cundaanayta ka algirraatih gabaxagley sarrimaane daddosulintaah tan itluluy rakakayak cundaanayta kee Dagara Diiki biiroy badaabadsale dariifaka yebceh yanih yan cundaanaytalehey walal gudguduy gadsen. Tama gudguduy yaabal fakkih yan rakakayakay cundaanayta kee Dagara Diiki biirokuy ciggila sacal Gifta Cumar Maxammaday cundaanayti ta ayroy dubukuy gudgudul yassakadeenim hinnayay cundaanayti madduruy ayyuntiino kee siyaasad loonuh yanin tacbey inkimakoy akkok yafrigoonu kee tusinnaa kee wudirraacak yawcoonuhuy badsale ayro kinnih tanimi yascesse. Cundaanayta ayro yeenih yassakadeenih yanih yan ayro, ayro issekeddah yeenih ittak badsimaanan dubuk hinnaya, a ayro waksiisaak cundaanayti madduurul siyaasal ayyuntiinoh caddolu leh yanih yanih yan tacbikaa kedde nafdi gudicnaah nanih nan cogdaadii kee gedsitili uktuma tak gudictaah tanih tan dimmo edde hiriknaah sarraha abnu aynah nanih nan taamaha uktuma elle daabisnu aynah nanih nan ayro kinnih nammahaaka a cundaanayti ellaa ninnaani hikkeli itta dabba heehi tussinnaay wadir kee iggimak yawcuh yakkeh yanih yanih yan gedsitihi fircawatikkee tamaatu aytaah tanih tan horaha faddiimaah yanih yanih yan caagid bicsoonuhu aa kamtikkee abnisah yanih yanih yan dagar kinniimi sabbatala ayro badsaleh tanih tan ayro kinniihi yaanamay badaabadsale tanih tan caddolu yanih yanih yan gadda koobaahisak madduurulu cundaanayta elle docoysisnu dicnaah nanih nan gedsiti edde daabisnaah nanih nan wakti kinnih tooh kinniimi sabbatalay asaaku akkel gaaboobeh yanih yanih yan cundaanayta dubuk hinna Cafar rakakayal tanimi, laakin inkih yanih yanih yan cundaanayta gaabossaha yanih Cafay dabnan dice waynaami sabbatala ayro sin ayroy unkaac siini kadci. Rakakayak cundaanaytaay Dagara Diiki biirokuy naharsi sacal Gifta Cumar Nuuruy cundaanaytey baadok dadar rakiibo kinnih tanim yascesseek lakalay cundaanaytey isi ummatta kee baadohuy soolak diinah yammara yakkeenim faddintaah tanimi yascesse. Baad caddolu labaatanna kee sidoc-cayto haddah yassakaddeeni Itoppiya caddol kaadu 20-cayto haddaha yassakaddeeni. A sanatin massakadda cundaanayti algirraati gabatagale sarrimaanele daddoosu intaah tan madculu gedsetak geytintaah yaanamay. Cundaanayti kaadu wohok isi doori fayyaleh tan gababeyye heehi akaah gedaggidih yaanamay. Itoppiya caddol akarma gedsetak sugteh tana 6.5 bilyen takkeh tan cadad daabissoku malcina tabanih gaba cundaanayti gabahaglel tekkeeh yaanamay. Tonnah kaaduuni rakakay caddol kaadu fayyaleh tan gabaluk sugten kaadu cundaanayti gabahaglek sugteh. Andadin dariifa gamassi horal tabsaanamih taamala cundaanayti fayyale doori digiran faddinta. Macaha inne kaa tekkeki awak cadad daabisso akaah takke mannaak hinna kah takke sabableh hanaawisnan faddinta. A dariifa kaadu silayti milaagiman faddinta. Miceh tan dariifa kaadu gamassi horal cabnan faddinta. Toh hakke wayteh cabaarah tan dariifaya cada ellaaku besinnih tani sacarah tan baado gamassi horal cabne kaa tekkeki kadda tacbi. Nanuninni hedda nanu durunnel kadda tacbi, gamassi horal kaadu kadda tacbi kinniimi sabbitili, yanih yan hawan milaagi ni rakakay caddol mice caddol hinnammay kaadu agat caddol mice caddol yamaatuhu tayseh tan doori digirtan faddintama cundaaneyta. Cundaaneyti kulli mari umaan edde fadak kaadu iskee umaan effanah at haystah yammara yakkeenim hinneya isi agat, isi rakaakay umaan ekka lalah, isi ayyunta umaan ekka lalah, sinnihi abaadoh kaadu soolak diinah yan cundaaneyta yakkeenim faddinta. Samarlogii magaalah diinissokuy ciggiila Sacal Gifta Yaasiin Maxammadaay cundaaneyti baado boguluy milaagi yan girgiruhuy rakiibo keskeskinnih tanim ascassokuy cundaaneyti marak cambaalanam hinneyaay taama saamigin tahtana hora yakkeenim faddintah tanim yescesse. Andadirraati taddosi taamatani, saayke salaam taamatani, racteh tanih tan dadaliteetatani, tah tinkihi cundaaneyti gabah assagolle allem faddinta, Samaralogi magaalal yanihyan cundaaneyti, raaceh yanihyan dacuuritke zoonuwal yanihyan cundaaneytaha, ciilallo yakke, abakraag akak beyaka, racteh tanih tan dacuuritke zoonuwa cundaaneyti, keenik beyyan abakraaga abin affanelle korsahyan gedsiti diggoysan faddinta. Ikraarole cundaaneytan akkem faddinta. Ikraaro kaadu abbanoysahyan cundaaneytan akkem faddinta. Suusuk yawceenim faddinta. Beera away tanih tan tabna karmaay ilaa malcina karma affanat yanihyan urruyu fincita macdol cookak nableh yaktibbaniki. Macakke lehyan maa nacsubem faddinta. Ah oranek fincakkuk temeetek. Bak inaytam magaalal yanihyan cundaaneyti. Micima bittottaamal. Atelle koosinnam mannay dissi maanama kaadu. Dissim meeni caddo caddol. Ah elle loosiisaanah yanihyan gedsitil kaadu dissi maanam faddinta. Limaattaamal kaadu dissi maanam faddinta. Bucurittaama takku racti enna tah tanih tan. Kabdaabattaamat gabah assagalleenim faddinta. Ikraaro kah yayyaceenim faddinta. Doolata fadaanahyanin cokol kaadu doolatal isseraanam faddinta, laakin sinnih wohoh massuuweh abbanosahyan cundaaneyti yakkeenim faddinta yaanama. Kaffata dicsittah tan projektikey koobayseenah yanihyan Gifta Maxammad Budah Abbaay ta cugaysoy dagardiikke cundaaneyti biirolle cattiimakay cundaaneyti taamay marak cambaalah yammara yakkeenim hinneyaay taamay ginan duudah yanih yammara akah yakkeen innahay gedseenih yanin gudgudkinnih tanim yescesse. Ta gudgud hadaf haysinnih yanin maxay cimboku ayro leh tan affaydaake leh tan cundaaneyti doori cambalsintah tanemil walal gedsita kasinehi miraacinis lehyan ra'yi iddaxay kasi lammayhaka cabli mattacoh programalt luksukni cabli matto kax taargenih taninnala saynanti dhalayal cabli waytu geddaamah keenik fahyan xal wayke badhaabadhse leh tan xaagido cabal faddiima makka cokuy wo program lukasneh. Sidexaakay ta programala cundaaneyti xadhad daabiso lehyan away yanihyan waqti nibdhaneh ikraaroku xadhad daabiso leh tan faydaake leh tan toddiciti walal lukasneh. Badhaxaakay cundaaneyti dubukisil miyaadaya badhaabadhse lehne cundaaneytay barito bartam fayda allihey lehyan ekonomiki xaddelle kaatanih tan xalwaya geddaamah gabad kaak daggukuy dabaatir waytoy badhaabadhse leh tan xalwaytoh waytoku cundaaneyti mici taamala wo taam wennahyan cundaaneyta xato takkeh tan isih duddaha yanimili ayyaa cokuy wo program lukasneh. Tatursan fadhahan farmotat yala cundaaneyti fadhe cadi dowlat dubuk cambaalahyan cundaaneyti yakkima faddintiya isih kirita bahakay kaake kay ummattaake badhaabadhse leh ummat tanfac waytah tan ra'yitte ayyaa cokuy ummatta fanah oobisan kaak faddintah yaanamalay. Tayro xaglaha miraacinu dubuk leh tan tassakadeh tan ayro hinne cundaaneyta aarayro kinimi sabbata cundaaneyti tayrotu mici taamoomiy aban faddintah yaake isih lehyan dudday lehyan iddiga ummattah tanficeh tanimilasahyan cundaaneyti yakkim faddintah yaanamal farmota tursuta. Cafarra kaakeyaka maaliyah biiroy federaalaka maaliyah malaakaluk cattiimakay 11 tan dacooritihi mansuufac cokolo yaben. Adafakot Cusmaan Maxammad akkattaatenno. Rakaakayak maaliyah biiroy federaalak maaliyah malaakaluk cattiimakay 11 dacaarah kutbe budhaadhi haddah mansuufac cokolo yaben. Rakaakayak maaliyah biiroy federaalak maaliyah malaakaluk cattiimakay Konnabay, Baraxley, Magaaley, Abcaalam magaalah dhiinisooke, Abcaalad Dacaaray, Erebtiy, Yalloy, Awray, Uwwaake, Golinay, Sifray, Caddacarke, Talaalakay, Dawweeke, Xaddale Ceelaake, Samroobi dacooritihi kutbe budhaadhi haddah mansuufac cokolo yaben. Federaalak maaliyyah malaakalluk caxxiimakai carbit biyaak ittehtan daqoorit habaanah yeenin cokol kinnehtanimi Rakaakayakai maaliyyah biirok ciggila saqalah yeenihyan gifta Darasa Macammad caddoosen. Carbedda sugeenihyan, ella sugeenihyan dariifak Cafar baadoktaka talgeenna Cafar Rakaakayaka 13 caaraya carbi addalak kikka sugeyya. Cafarra suginkihi, ahak dumala faaynaansi biiro barabar sele duyya cokol kinah bte sugte, haway kaaduku federaalak maaliyyah malaakalluk caxxiimak faaynaansi biiro haway dayyooteh tanihtan duyyi, faddinteh hiyya, ofisi faddinteh tanihtan duyyi, barabar sele hiyya printeri, maalidi kaznai, wookkalah kaaduku, barabar sele tanihtan shelfittei, elle daffeenah yeenin kaadu kursi, wookkalaha, anni daffeenah labaanah yeenin xarbeza iddaanuku, barabar sele tan duyyeya, 13 caarah saaku keenih nacimi, kaa keenih nacin kaaduku, sugeenihyan carbiti, finqitteh tanihtan doolat maktabitteta keenik tunkusehtanimi, waqtik waqtiki bakah gidan habaanah, doolat abtahtan catuk catuktyanamai, Cafar Rakaaki doolata finqitteh tan duyyanki akah talgidan innah lowweh yeenihi arxaltani, haway kaadu recovery taamai, cimbimtan faddinteh hiyya, Rakaakai caddol maktabak cadisaka, sissik waqta caddata, taama cimmisak geytinta haway udduruy, wool dumuk kaadu cabekalaha, barabar sele tan catoh eglali dayyoot taam ellaanuku, Rakaakayak faaynaansi biiro eddak katuk kaadu, tawleenih tanin duyya saaku, biiro raffan hoobis yeenihi, faaynaansi maktaba akah diggowan daqar caddolu keenih yeenih duyyehyanamai, kalah tan daqoortitteeke, barabar sele tan kaaduku raqteh tanihtan maktabitteta tonnah kaaduku waqtik waqti anah tan caagida catoota abnu, nanu faddimmata tan catoota gonnisak geytinna, kalah tanihtan kaadu mica bitto misoonani, wookkalah kaaduku, haway disimehniyan maktab, recovery maktab kaadu, ataamo mala, barabar sele cokol abak abele misabitihi, haway manggom tuddiq kinah alele yaani hawallino. Tama cokolakka habeenih yeenin daqooritik maaliyyah kutbeh budaadissa Colti, keenih habeenih yeenin cokoluh gadda gacsaanah yeeninimi yascessen. Asaaku neh ceenih yeenin waytu, Rakaakayaka maaliyyah biiro cimmo hadda kaadu, kompiyuteri, tonnah kaadu printeri, laptopi neh ceenih sugeenihi. Haway asaaku namme haytok gabah addah neh ceenih yeeninimi, shelfi ceenihi, kazne ceenihi, kaadu tonnaha wambarwa ceenihi, barabar seleh tanihtana tarabeeziyati ceenihi, kutbe budah caddibnala, taam habeent elle gactan dictah, elle taam ittan dictah tanihtan waytitte, neh ceenihi yaana. Barabar seleh tanihtan wittetaya, kutbe budah caddibnala, elle taam ittan dicnah nanihi, neh ceenihi yaana. Tawi, maca, haway, barseluku inkah kah naadgennaha, carbe elle sugeh yeenihyan daqooritili, kaddam kutbe budaada caddibnala, edde taam ittaanah yeenin waytitte, kaddam boolalehi, barseluk, maca, ni daqaara caddibnala, kaddam finqiseenin dubuk innaya, cararsi yak dabbahanama, biiroorat akka kabeenih yeenin daqaarai, waytu yaanah yeeninimiki, hebeltu him elle raace wayteh tanihtan daqar kinni misabitihi, kutbe budoh waytittetaka, kaddam elle kaddam cawlaytak sugeh yeenihyan daqar kinninoh yaanamai, tohu kugutaka awak neh ceenih yeenin waytitte, kaddam akak cawlaytak sugne, fadak sugneh yeenin waytitte, kutbe budah caddibnala, taamal labnah naninni, kaddam gibdaabinan elle sugeh yeenihyan waytuy, neh ceenih yeenin cokoluhu, kul sele gadda keenih gacisnah yaanam. Expert chair, meeting chair ke, office table, wannah innama, shelf box ke, printer ke, anna file table neh ceenih. Neh habeenih yeenin catotaha, kul sele gadda keenih gacisnah. Asaaku neh habeenih yeenin wayta catotaha, kul sele gadda faaynaansi biiroh gacisnah. Neh habeenih yeenin wayti, arah wa dibsaanan ke, faddintah tan ummatah fafe ceenimi, nek dirki kinnimi, maaliyyah kutbeh budaka. GKS Eesiya ke Afrika shaambiyoone ke Itoobiya hagattiinakai karaati buttahai doorohuy baada caddoh aydakaakanih gulgulussoh cayyaare Cafar Rakaakayak inaytahtan Samara magaalalai yacen. Adda fakot Maxammad Yaasin ikkattaatenno. GKS Eesiyai Afrika shaambiyoonke Itoobiya agattinanik karaati butta doorakai baada caddoh aydakaakan adcihi daan gulgulussoh cayyaare Rakaakayak inayta Samara magaalalai gedisen. Cundaaneytake Dagardiig biirokuy ciggila saqalai Dagardiig luddis saqalahyan gifta Abubakar Ciisey baada caddoluy GKS karaati calaylahai cimboh addah Itoobiya doorakai Itoobiyak barselukuy Cafar Rakaakai dooreenih yeeninimi mece saame kinnihtanimi yascesse. GKS karaatih caddibnala, Aasiyai, Afrikai, Afrika caddolu yakkeh yeenihyan shaambiyoon digir yeenihi. Aşan biyoonih digeeleti Itiyoppiya caddolu kaaraatik macnaha kaaraati dokonu meedanam, wonna hinnay kaadu laqsaam lisaanam faddimak sukteem sabbetihi, wohoku naharsi bica macnah, Cafar rakaakayaka inaytam magaala Samaral abak geytintamay, dan macnaha imtixaana macnaha kuk geytintamay. Barnaamij idde cimmis nu nahninimi, wagmiki iniki kila lecey fanah ak akkeleh yanamay. Towacdi inkih yan Eziyay Afrika caddibnal yakkeh yan digeeleti yangaloonuh samlisso naddal naharak Cafar rakaakay caddala, Itiyoppiya caddol naharsadda tekkeh yanamay. Itiyoppiyak naharsadda takka ikkalah kaadu laka, naharsi caddol kaadu, inek heeladdaha, Cafar addal tekkem kaadu ruffani haytah yanamay. Yamaateh yan cibinaha inactimaha ruuca massoy saanamay. Yamaateh yan cibina kaadu, esse keddeh yanihi, ni caadaake nek manu maca celtam yaysi dedegeh yanihi yan dagar kaadu, iddas galluku badaabarsa lehtanih tan, wacaysira ruuca kaadu keyyay bollenimi. Wonna hinnay kaadu laka, irok yamaateh yanihi yan cibin yanihi, dibuk Itiyoppiya hinna cibinikak yamaateh yanimi, celalloh Jabbaan ambaasadder takku, wonna hinnay Israa'iil ambaasadderi, Ingiliiz ambaasaddero takku, Faransaawiki, kena wolisah yanihi yan mara takku, woo maray kaadu, ambaasadderitteh yanihi ya kaadu, angalel imi kamakka cuku, barsa leh yanihi yan bixi, ni rakaakay caddibnala, isporti biirooke, badaabarsa lehtanih tan macnaha, gaddaloolay, ispoonsernih abak geytintatanihi, Dini hoteli, Ardi hoteli, Ruftaanay, Kurriftuy, badaabarsa lehtanih tan hotelitteeta, abica abnuhu, cokol nih abak geytimanam sabbetihi, amarah kaadu, kulsa le gaddaga cisnaha yanamay. JKS federeesinike naharsi aydak kaakanise Gifta Hayle Mikaeli Cafar rakaakayay tassi doccele addahay amaatuk aydak kaakanisak geytimah yaninke Cafar rakaakayay takku waytahtan calalay yasseli dece mara yakkeenin dubuk hinneyay gabah agley akah edde yallen innahay macalak geytimah yanim ascassukuy yakkuwah yan digirehi Cafar rakaakayay mannah yan gulgulsso abeeni wagsiisakay abeenih yanin mamaatakin nihtanimi yascessem. Rakaakayak dagar diikke cundaanayti biirokoy ibik cosob federeesinikey taama seeltama kaadoh adoyta Gifta Cali Mirah Maxammaday baad caddoluy Cafar rakaakay doortehtanih tana JKS federeesinih gaddaga cisakay dubukuy calalay elle takkehtanih tana baadoh mara nakkem hinneyay baad caddoluy calala mara yakkeenin faddintahtanimi yascessem. Cafar rakaakay salaam ambaasader kinnuku, arcuku, nit abeenih yanin dooru kaduku, JKS federeesinih kaduku, kalbi gaddaga casan fada yanama. Naharaka Cafar ta maddaguhu turizim takku badaabarsanih tan caddoodala, na maddaguhu badaabarsanih tanih tana, miidiyay tamaati abaaroy, woo miidiya tamaati tawacdi baaro elle tanih tanih tana caddo, ta maddagu duddah macna. Toh kinnimi sabbataha, abnu aynah taama kaduku badaabarsale, woo dubuk calayli keetiya hinneya, yamaateh yanin mece baytu taama abnu ana yaka, annadin taamoomike cuur daabisanami taama akkele, yuniversiti caddal abinno, nammato kaduku, cabal yacinimi taama abinno, badaabarsalih tan taamay, kulsalih tan taama takke yanamay, ni cundaanayti kaduk burs ba isportili calaylike, fooca fana, JKS abtah tan taama kaarattili, Cafar awrisah yan mara geenno yanama. Dubuku, calaylili takke baaro hinneya, calala mara nakke gidihi, awayn aydakak kannacoyah yanama, ataama kah tekkem. Ni baaro calalah yan marinin faddintah yanama. Dubuku, calayle elle takke, ni mari gabah assagul ladde takke, akko tamin sabbata. Nanu calalluhu, adaykak kannacoyah yane, too essiroy abne yala, ni himeteni gaddi kalbi keni gacsa, awa eddena ni woo taama. Ni rakaakaykalin yan cundaanayti, aydakak kana ba awayi, woo aydakak kana gabah assagul lalle loono, woo aydakak kana nigi doorimah yanori, duubi yal takko tahtanih tan calayliti, gabah assagul lahaysti loon caalam caddol. Awayi Itiyoppiya caddol naharsadda calayli takkemi, Cafar naharsadda Itiyoppiya caddol takke, ta Itiyoppiya akuku, ni baarol tekke macna. Dooro kaduku, waqme keneke, ni lecen fana takko tahtan calayliti, awa yacinih yanin aydakakanke, ni rakaakaynin caddo eddi abluuno. Kaddam assakotli yanih yan taama. Tama aydakakanat yengeleh yan cundaanayti geenih yanin Saamit Antife cukuy Cafar migac fayyah yoonuhuy gulguluh geytimanah yaninimi yascessen. JKS Ethiopia Federation Cafar rakaakay caddol nih yacih yanih yan aydakakana cusba sanati culmak 2006 fan yakkuwah yanih yan calayli daan fatanay, kalah kaduku international aydakakana nih yan tacawin farahiha, naharak away gulgulul geytinah, mecih yanih yan aydakakan nih acuwak geytimanah, away aydakakanat yangalunuhu kaduku, Itiyoppiya caddolu, Cafar rakaakal mangi duma yekkeh musuginna, away cimboh addah yekkeh yanih yan calaliki kinnu kamakka cuku, Cafar rakaakay caddolu, away timeteh tanih tan dacuurtiki, baxaara kela 9 henihyan docoorteki mango henihyan barseenitki barteeniti mango henihyan mici caddol maadi henihyan cundaanayti meeteh fooc affanaha mici henihyan dalubah nuhu away beynahnan aydakakana kadda tuddic ni rakakayay neh inki halleleh. Laqin darifah manoh maysasax cogaysoy sanat 2011 taamah abnissoke sanat 2013 kiraaro wagitta malay magala Baleelalukuy walal gudguduy gadsen. Adda fakot ah gubal kattatenno. Laqin darifah manoh maysasax cogaysoy sanat 2011 taamah abnissoke sanat 2013 kiraaro wagitta malay magala Baleelaluk walal gudguduy gadsen. LLRB cogaysoy rakakay caddoluy elle taamittah tan 21 docoortili gino gaddih daxayri istiraatejiko cogaysosay le caafiyatay gidi daddoosih taamomi taamassaami ginaanamay yaysbukeni inin bucure zaraacat dayyoysaanamay sece caafiyatay faafay mattacoyke kalah tan sanat addal tekkehtan taamomi wagitta malay rakakayke docooritik temeetehtan magala Baleelalukuy walal gudgud Samara magalalay gadsen. Kalah kaadukuy tama gudgudul LLRB cogaysoy sanat 2013 abbinossoh ikraarissehtan ikraaro wagitta malay kutub dayyooweh yaninke tama ikraaroh gudgudut tenggelehtan magala Baleelay 30 elle ugusonuy decen. Laqin darifah manoh maysasax cogayso Sacal Gifta Darasa Cali elle caddoyseh yaninnalay ta cogaysoy sanat 2011 abnissehtan taamomike sanat 2013 ikraaro magala Baleelaluk aqaaradakay taama elle takkehtan docooritike magala Baleela lehtan sekterwalukuy sittacelta taamah ikraaro yayyaaconuke abnissoonuhuy kaadukuy magala Baleelalukuy taamitoonuhuy tannahtan gudgudittele doori lehtanimi caddoyse. A gudgudu barsaluku LLRB elle taamittahtanihtan 21 docooritili 2011yoh tekkehtanihttan taamomi. Maca celtah, cakuk maca addetanih, kulsak maca addetanih, macakak barinneh, fooc affanah macakak haynah hiyyaanama. Baarruku wagittahtanihtan magala Baleelake, onnah hinnamay tutaadagoke, onnah hinnamay miraacinuy docooritike meeteh henih hiyyala. Allihi aqaaradak maacisneh yaanamay. Toh hinnah nanihna waka dacaarak barsaluk kaadu a taamomi abbinosak geytimah henih henih ammaraya. Dacar miraacinu. Rakakayak kaadu tonnah wagitah henih henihan tutaadagoke miraacin eddanggaluku manggohtanihtanihtan ayyunt eddenggellehi, hitta elle geynah elle aqaaradnah nanih nanihan gudguduk sugteh hiyyaanama cimbon maasayya, 2011yoh abbinos macanek ceelak sugeh yaanamala, hitta geynamak sugteh hinamme hayton maasayya, 2013 neyyeceh nanih nin ikraaro alkaadu hitta geyya haynehi, fooc affanah mannal diggosnah, mannal arcat haynah yaanamal walallamak sugteh hiyyaanamay, walal to abneh nanihna walalala, miceh henih heniha walalilletek yekkeh manggoh serooralle gutteh, manggohtanihtan tumobulittelletten tacowmeh, miceh hen aqaaradelle abba haynehi, cuucinek eddenih hinikkek cuucitta missoosakay, kulsah nubleh nanin kaadu kulsa affanah elle ayfakanuku, fooc affanah kaadu a sanatak geyneh nanihna bakraaga, 2013 fanah beyaka, a sanatal kaadu nubleh nanihnan caku kaadu fooc affanah missoosak elle gendah nanih nanihnan gudguduyu manggo barittokak abneh hiyyak sugtehi. Tama gudgudut tenggelehtan magala Baleela elle caddossehtaninala ta cogayso docooriti taba geytintahtan taamomike abinake ikraaro sittaluk aqaaradaanam takkehtan taama elle faddintannalay hara cadagtuhuy le doori lehtan abto kinnihtanimi caddoysen. LLRB elle taamittahtanihtan 20 dacaaraya sugeh yanihyan. Taama performance, taama maca ceelak sugteh hiyyaanama, 20 dacaarak inkikkeh gacissi, wagitah yanih yanihyana. Stakeholder inkeh eddenggellehi, taamak gabbaaci dayyoowe. O taamak gabbaaci dayyoowama, naharaka kulli rase caddoloy, cluster caddoloy, dacar caddoloy, macnah fanat yanih yanihyan. Gaabbi elle ablenin decinta. Hinnay kaadu taamak cakuk sugeh yanih yanihyan. Gambitteke kulsaluk sugtehtanihtan gambitte, kusaacissa inkikkeh gacisse henihi dayyoysaanama, esihi sinan gabbolossa. Macay arcen farama, cakuluk sugtehtanimi wooca kodde missossa. Hinna kaadu kulsaluk sugtehtanimi bisoh edde haaggedday. Hinna kaadu sittat calalaanami caagid kaadu, elle micennah baariman dicah yanih yanihyan gudguduyu, abnisso esihi review meeting gaabanan sanat elle cablo kaddam mice, LLRB cogayso caddolo, edde doocaysimah yanih yanihyan 20 dacaare caddolo, wagitahyan dagar eddenggelley, o taamah gabbaaci dayyoowamih taama tekken. Tatra sanatak cimbissahaanama micennal macnaha, aki cogaysoke, aki projectitte abakarak axbeytan faddintar cuku, o cudubuk hinna kaadu isnam o yaybullenihan caddolu ana kar kaadu, daraja caddol kaadu yanihan caawlutay kalah kaadu, taama taama duddal kaadu macnaha taama saami ginaanami caddolu baar lehtan taamoomi elle takkeh tanihtan projekti ginok gadda kaadu macnaha way mangot tanihtan baadolu edde kaadu Ceel Dacar dariifah akkabaabili leekke ballaaci gaabuusaanimi caddoy tonnah kaadu ginok caysoy badhaabar salennalay usuna bantaama numma kay nummata xeeltaha dacarsittoh ummata welo xultahay toh innahna wacdi kaadu away tekkeh tanihtan caddolu Ceel Dacar dacaara inek haytoh caddoh yawci dhicih macnahay. Tatreh yan sanat kaadu tonnaha sidex haytoh caddoh yawci macnaha ni dacaaray. Barsalennal kaadu to nummaha ana karenim sabbatah kaadu ayyam ayyaamal kaadu tonnah tabanke koonerlu kaadu edde tanihtan caddo koh rubaanami sabbata low caddo raasu kahtan gayyennah kuhabtahay. Sanat nammal fiike tabanke koonoylu abneh nanihnan taamaka dhaluke wonna hinnay kaadu leysaka gabulle gammi ke cakule gammi elle xednam dhicinah nanihnan gudguduk suktehi. Gabba cudayyo henihya inta kaaduku kulli dacaarala tanih tanihtan abnissoy. Abnissot buk hinnay kaaduku wohut kaadu leysak manfacat gee henihenihan ayyuntay. Eglalike hinnay kaadu leysaka ginok gadde caddol dhisnena caddolu baarreh tanih tanihtan mece taamoomi tekkeh tanihyanita abaluk maaxisnehi. Rikak ractah tanih tanihtan dacuurit kaaduku keenik ractah tanihtan riki kaaduku report addata dacaar dacaaraka ma barsalemi. Activity kaadu kull activity ki elle tekkehtan dacaaraka elle akkiwatehtan dacaara elle faddintana labbinooseni henna elle labbinooseni keke elle labbinooseni henni keli yani henihan barsa baarruku elle yaybullen daca heni henihan fiigerik sukte yaanamay. Ta cogayso elle taamittah tana docoritili sanat nammal fiike tabanke koonoyli iggitata mece taama dhalutu ibulleh tan docoritihi kaacontake sumactah ayyuftakeenih axayukuy gudgud yamurrucuy dhece. Ummattah awlaytitih malaha budhay faatixisseh tan sissikkukuta Amxarah rakaakayeh ummattakay saayike salaam dacarimamke madacadda garaacah diggoysaanamay faddimtah yanakkukuta kinnih tanimi Samaralogi magaalah dhiinissoh ayyunti caddoyse. Baadhu caddola way yewcihen sissikkukti tanih tanihtan ummatta edde dhintan faddisintah tanihtan madaca. Ay baadhul ummatta xayla lehenihanum xayla dagunum kahbiyaki wannay. Bocoysira tabtah tanih tanihtan ummatta kaadu salaamah issi bocoysira kahabtannay. Barittah tan bartinit kaadu barittu kas salaamah kahabbaastaninnay. Asalan diggooh yawci kukti. Madacak kaadu garraaciyal diggoysenihi wo madacah da garraaciyala. Arax wo raktu yawci henihan kuktay. Kukti kaadu barsal ko Amara rakakay haddal yawci henihan kukti. Faddimah henihan saacati yawci henihan kuktah yanama. Doolat le henihan mici henihan siiratay daffe henihan daddu sufana geda kene yarrata. Gede kalana Itophiya haddal tanihtan ummatta gidbaabinaddat xulsoonuhu tammulleh tanihtan kadda asta edde bargusoonuhu yawci han kuktah yanama ima bala. Tacbele budihan Amara rakakela. Awa yawci han astoka waja kaddam mecitiyay. Cusba kukti kaddam mecin halkin bele yani mitiliyo. Keni daffesinihin cusbati gin wo gita alfim wayo, gersima wayo ho. Kaddam mece yani mitiliyo. Gadda doorele salaamah tadaaro ho baadho. Aku sugihan boodinki soolele baadhoinki salaamay. Iniki salaama yaanamay sahadayti badhak mano. Mano kinnim kulli num adheguk dhina. Kukti ano inna caddolu gita kablehi yaanam. Maxa inikihi kuktel yanihi yana heniya wacdi. Wo salaamaluk suge heniya marake darcosa heniya marifanalinkihi dhalot lemisab. Cafar TV kine kataatak sugte massakadaletu bukuy kataatak sugten daagi amagitnik yaade yoolek bukum cugraacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.